Sihlale kuwe Nkulunkulu kuze sitothela titselo letiningi. Sihlale kuwe Dvwala laphakadze kuze sitawubukela philiswa. Sihlale kuwe Nkaba yetfu kuze sitawuvikeleka. Sihlale kuwe Dvwala laphakadze kuze singenunyakatiswa. Angalitselo lithemba lakhe likuwe egameni likaJesu fanana nentsaba yaseSiyoni lengeke inyakatiswe. Hlala kithi Nkosi, hlala nathi Babe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lisatabiwa livi lakho Nkulunkulu. Take lead, oh God. Usiphe tindlebe takamoya sikuve kahle kukhuluma kwakho. Babe siyabonga ukuthi you will never leave us nor forsake us. Shine on us, oh God, in the name of Jesus. Babe siyabonga ukuthi konke lokhu uyakwenta manje ngelihle ligama lakho. Father, we thank you. In Jesus' name. Amen. Luka 2 egameni likaJesu verse 36 to 38 egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Udla alakini nabekida Uthi sipha amisisodla sithiyo Luka 2 verse 36 to 38 egameni likaJesu. Hallelujah. Luke 2 verse number 36. Bekuneprofethikati labetsandza kakhulu labesamdzala kakhulu libito lakhe kungu-Ana. Ayindvodzakati yaFanuweli wesive saka-Asheri. Waba ngumfelokati emva kweminyaka lesikhombisa enzile. Nyalo-ke abengumfelokati waze waba neminyaka lengu-84 budzala. Abehlala ethempelini, akhonta, azile kudla, athandaza imini nebusuku. Ngaso leso sikhatsi weta wefike wabonga Nkulunkulu, wase ukhuluma kulomntfwana kubo bonke lababelindzele inkhululeko yaseJerusalema. Sibongele livi laNkulunkulu. Babe siyabonga nalivi lakho namhla emini egameni likaJesu Kristu leNkosi mnikati wekuphila. Baba wetfu lomuhle sesikhona sitawuva lona Nkulunkulu ongcwele ngetulu kwako konke sendlule silende njengoba wena uthe Nkosi. Lo ngumfundzi wakho sibili akathi sekeve livi lakho ngendlela alete. Bakwethu lothandzekako ngiyathandaza ekuseni egameni likaJesu Kristu loyinkosi nencekati yakho Simakadze saba livi lakho Nkulunkulu ongcwele egameni likaJesu yima nayo Nkulunkulu amandla wonke konke Nkosi lotayiniketa kona konke lotakwembula kulesikhatsi babe ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu akwenteke yakho intsandvo sisahleli ngamunye ngamunye Nkosi siyathandaza egameni likaJesu siyathi Nkosi asaba livi lakho uNkulunkulu ongcwele egameni likaJesu Kristu lophilako tifo titawuphuma tibaleke ngegama likaJesu emandla kumnyama atawuthuthumela siyabonga Nkosi ekuseni qhubeka Nkosi wente matsandza etimphilweni tethu ngelihle nelinemandla igama likaJesu Kristu Nkosi yethu amen. Usha Alakini mina ngidlale. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu egameni likaJesu. Uthi bekunemprofethikazi labesamdzala kakhulu. Libito lakhe kungu-Ana. Bebakhona labanye baprofethi but bebede magama egameni lona wabitwa ngeligama egameni likaJesu kwathiwa Ana egameni likaJesu ayindvodzakati yaFanuweli wesive saka-Asheri waba ngumfelokati emva kweminyaka lesikhombisa endlile egameni likaJesu uthini kithi uNkulunkulu egameni likaJesu uthi bakhona nebafelokati egameni likaJesu labamkhondako uNkulunkulu egameni likaJesu empilweni sibantu kuba netintfo letisifelako endleleni lokho akusho ukuthi asihlale phansi kumele sisukume simkhonde uNkulunkulu noma kukhona lokufile. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuthiwa lona ke wenza nje only 7 years egameni likaJesu, wase uyahamba lo babe egameni likaJesu. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu sifunzani la egameni likaJesu? Sekahambile lo babe. Lo baba akahlalanga etinhlungwini lo. Wahlala ethembekile egameni likaJesu. Uyakhuluma ke uNkulunkulu ngempilo yami nawe. Kuthi noma ngakukhona lokufile empilweni yakho egameni likaJesu hlala kuNkulunkulu. Awususwa ukuthi sendalo okufile empilweni yakho. Awususwa ukuthi kunendvodza yakho lefile Egameni likaJesu, uNkulunkulu wethembekile nawethembekile etethembisweni takhe egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuyakhulunywa la, le ndzaba iningi la. Kuthiwa lo mprofethikazi egameni likaJesu abesamdzala kakhulu. Haleluya. Kodwa akamdzelanga uNkulunkulu, akazange asuke uNkulunkulu, wahlala ethempelini waze wafika ngisho ku-84 years ahlele ethempelini. Ngalabanye amagama ngithini kuwe namhla emini? Akhuluma uNkulunkulu egameni likaJesu kuthi uyahlala ethempelini noma ngawufelwe tintfo noma ngawehlelwe esigemegeme ethempelini uyahlala awubese uyayekela egameni likaJesu. Ngiyasithanda nespiriti sa-Ana akabukanga ukuthi mina sengihluphekile ngisetawuhlala ngilindze wasukuma konke lokho kuhlupheka egameni likaJesu. Ngalamanye amagama. ngemagama sibitelwe kutsi noma ngabe le nkinga ingakanani empilweni yakho, kumcoka kuyawuhlala ethempelini. Haleluya! Ngayekeli kukhonta Nkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Awufundze, Nkosi. Bekunemprofethikati labesemdzala kakhulu, libito lakhe kungu-Ana, ayindvodzakati yaFanuweli wesive saka-Asheri. Nawunaka la egameni likaJesu, emaZulu akam-identify ngesimo lesamehlelo. Oh yes. Akasho emaZulu ukuthi ngulomake lowahanjelwa indvodza. Akasho emaZulu ukuthi ngulomake lohlupheke kakhulu. Akasho emaZulu ukuthi ngulomake lonetinkinga letiningi. Bathatha ngumprofethikazi egameni likaJesu. Ngalamanye amagama, umhlaba ungakuniketa i-identity, but i-identity lekahle kakhulu lena levela kuSimakadze, kuthi wena ungumfana kaNkulunkulu. Nometha kwentekani empilweni yakho, wena umfana weSimakadze. Ungayekeli, kuhlale ethempelini, ngoba kuyahlalwa kunenqaba lenguKristu, akusukwa noma kuvele isimo lesinjani. Nesimo lesi sasimadini, akahlalanga ekulileni. Haleluya! Yingakho nemaZulu akakhonanga kumbita ngekuthi ngulomake lohlala lila lo. Haleluya! Athi ngumprofethikazi, haleluya, lohlala ethempelini nometha simo singakanani, but ethempelini uyakhona, uyashikitela, ngoba nakafika athole kuthula khona egameni likaJesu. Uthi uhlala alakini, mina ngidlale. Nawungaba nalo mthandazo walomhlabeleli uthi, "Nkosi, ngicela kuhlala kuwe, nawe Nkosi uhlale kimi," egameni likaJesu, kuze kimi unyakatise dimo. Lo mprofethikazi kudolo kwamnyakatisa la egameni likaJesu. Haleluya! Akatililelanga, waqhubeka wakhonta. Ngiyasithanda le spirit salomake, ngoba wathi nakufanele ahlale khona nasavelelwe simo, ngoba nawuvelelwe simo yati ukuthi impilo yakho ispenda kuphi. Waspenda ekukhoneni Nkulunkulu, hhayi ekunakeni tintfo letingenamsebenzi. Haleluya, haleluya, haleluya! Wahlala ethempelini, into ecakile egameni likaJesu. Akasukama uNkulunkulu. Qhubeka, Nkosi. Waba ngumfelokati emva kweminyaka lesikhombisa enzile. Nyalo-ke abe ngumfelokati waze waba neminyaka le-84. Waqhubeka wahlala egameni likaJesu. Haleluya! Abehlala ethempelini yakhona. Abehlala ethempelini, hayi ukuthi abefika hlala binze. Abehlala ethempelini, akhonta, akhonta uNkulunkulu asesimeni sebuhlungu. Wangabeki neminyaka ukuthi kufanele ngihlale 2 years ngingababoni bantu, but waye ethempelini, wahlala akhonta. Asiva ukuthi wahlala wakhuluma, but wahlala wakhonta uNkulunkulu. Ungathi ngiyambona nje ukuthi hayi, kuzoba nje, kube nje, ungayithanda kuzoba nje, kube nje, ungayithanda. Hayi, Ngibonge ngiyamkhonza kunesimo ngivele ngathi lonely but angihambi ngedvwana ngihamba naNkulunkulu. Haleluya. Omkhonda. Ngifuna ukuyokhuthaza namhla mina kuthi noma awulahlekelwe ngokonke egameni likaJesu ungalibali kuyethempelini umkhonde umdumise egameni likaJesu nesimo sibe sesiyaguquka ngoba wena uthola kuthula uthola nenjabulo egameni likaJesu ngoba ebukhoneni bakhe egameni likaJesu kunesimanga lasenako uNkulunkulu empilweni yakho nawuhlele ebukhoneni bakhe simanga sikhona. Haleluya. Ngikuve mina uthi miracle awuyidingi simanga sikhona nawuhleli kuye ngoba sikhona uNkulunkulu wetimali imiracle lokuthi uyaphefumula yiphi lolathi awuyifuni. Haleluya. Sesinenzele ama-miracles vele siyayifuna imiracle siyafuna kuphefumula kuzoba nje kuzoba nje Kuthiwa lo mprofethi akabitwanga ngesimo lakuso, akabitwanga mhlawumbe ngehlazo lelakuvelela, but wabitwa ngemprofethikazi ngoba emazulu angi-identifya ngcono kunebantu belive. Bantu belive babita ngalesimo egameni likaJesu, kepha amazulu abukela njengokunjalo nesiqu sakho egameni likaJesu. Haleluya. Wakhohlala noma ke bekangati kuhendlisha tinkinga lo wena nanamhla solo wathi inkinga ihendlishwa njani kuye ethempelini umkhonde egameni likaJesu. Wena solo wathi nanamuhla kuthi ama-challenge wanqoba njani kuye ethempelini umpite lomdzala wetisuku lokuyena sisombululo. Haleluya, haleluya. Le mpilo yayimunyu la but wakhonda egameni likaJesu. Kuthiwa bekwenta konke chubeka Nkosi. Abehlala ethempelini yakhonta, azila kudla, athandaza imini nebusuku. Haleluya. Kube kwakungimi nawe umuntu losalahlekelwe lutho besingambeka lapha sikhohlwe naye egameni likaJesu. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu anguNkulunkulu umuntu ubemukela njengoba njalo egameni likaJesu. Kuthiwa lo make lona wakhona simo singalungi kubhithe empilweni yakhe because bekade ukuthi ema-trials wahendlisa kanjani uye bukhoneni bakhe la kunedimpendulo tako konke egameni likaJesu. Haleluya. Thiwa wazila nekudla athandaza imini nebusuku. Haleluya. Ngiyasithanda spirit salomake egameni likaJesu abekuzila nekudla egameni likaJesu. Kumcoka ukuthi na uhlala ethempelini egameni likaJesu umkhonde uNkulunkulu uzile nekudla uthandaze egameni likaJesu lesimo siyathoba egameni likaJesu. Uthi nasibite lakhe ligama simkhonta simbabata, every knee shall bow egameni likaJesu. Yikwathi lo mhlabeleli onke amadolo ayakhonza bese silimi siyavuma sisho njalo. Uthi abemdzala. Hallelujah. Ayiwido. Hallelujah. Aphinde abe ngumake egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngalabanye amagama uthini kithi uNkulunkulu? Egameni likaJesu akabuki ukuthi umdzala noma umncane. Masakukhethile yena ukuthi uhlale ebukhoneni bakhe egameni likaJesu. Akayibuki age. Lapho abantu bangasakufuni, lapho abantu baku-isolate, lapho abantu bakudedela because sowulahlekelwe kulokuningi, awukaphathi lutho etandleni, bangani bayakhwesha eceleni kwakho, uthi yena ngeke akuthele egameni likaJesu. Kuphela nawuhlala ungesuki kuye egameni likaJesu. Kuye uyakhwalifaya noma ungasakhwalifayi bangani, but kuye uyakhwalifaya. Qhubeka uhlale ethempelini, umkhonde yena longumqalisi nemphelelisi wako konke. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukhona uNkulunkulu, wethembekile egameni likaJesu. Ngaso leso sikhathi weta wafika wabonga uNkulunkulu. Wabonga naNkulunkulu. Uyanaka letinto latenta lo mama. Haleluya. Abekhonta uNkulunkulu. Azila kudla. Athandaza imini nebusuku. Ngathi bekathi I need thee every hour. Show your face. Show your face. Kunetimo letidzinga ukuthi bese uyakubita. Ukuthi I need to every hour. No, show your face. Show your face upon us, Lord. We need you, Lord. We need you, Jesus. Show your face. Show your face upon us, Lord. I need you, Lord. I need you, Lord. Show your face. Show your face. Ngeke ahlale angatibonakalisi. Ngeke ahlale angatibonakalisi. Nawumema kuto tonke timo lobhekana nato. Hallelujah. Kuthiwa lo make abebonga. Hallelujah. uNkulunkulu. Hallelujah. Umbonga njani uNkulunkulu nakulesimo? But wambonga. Thina nawe siyambonga uNkulunkulu sisesimele egameni likaJesu. Siyamkhonda uNkulunkulu nasesimele. Siyazila inkudla nasesimele. Siyathandaza ivele nasesimele. Lo make lona bekasesimele egameni likaJesu. But abekwenta konke lokumele akwente angumntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. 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 Wase ukhuluma ngalomntwana kubo bonke labebalindzile inkhululeko yeJerusalema. Wakhuluma ngaJesu la egameni likaJesu. Kuthiwa wase ukhuluma ngalombala kubo bonke labebalindzele inkululeko eJerusalema. Wase ukhuluma ngaJesu egameni likaJesu. Lo make wase uyashumayela kubo bonke labalindzele inkululeko njengoba nawe namuhla egameni likaJesu ula kule ndzawo ulenzele inkululeko yakho empilweni yakho. Impilo yakho iyi-stagnant, impilo yakho ayiqhubekeli phambili, ulindzele inkululeko. Nami namhla ngiyamemedela ngithi nali leli khambi, akhona onke amakhambi, but linye kuphela likhambi lelikhulula umuntu, uJesu Kristu. Egameni likaJesu. Kuthiwa kathulanga lo make, wabatshela bonke eJerusalema ebebalindzele inkululeko ukuthi ngabe sitawukhululeka nini nakulesimo, engabe sitawukhululeka nini la sithunjwe khona, ngabe sitawukhululeka nini la kubambeke khona impilo yethu. Nangu lo Jesu, nangu lo Jesu. Kuthiwa ana wakhuluma ngaye lo mfana. Haleluya. Nguye kanye lo letha inkululeko empilweni yemuntu. Praise God. Egameni likaJesu. Ngalamanye amagama ngithini kuwe? Kopana impilo ya-Ana. Lo wathi avelelwe timo. Wathi ngisekhonza inkosi yami. Ngize ngifike ekhaya. Inkosi yami wathi ngiyayikhona le nkosi. Ngila kulesimo. Egameni likaJesu. Angeke ngiyekele kuhlala kuye ngoba unedimpendulo tako konke. Futhi angeke ngiyekele kushumayela ngaye kuze abantu batawukhululeka njengoba naye wativela khululekile ebukhoneni bakhe. Haleluya. Kodwa nginemthandazo umthandazo wami Khuluma nemuntu namhla ubhitha empilweni. Khuluma nemuntu namuhla uyakhala empilweni. Khuluma nemuntu namuhla kude lokulungako empilweni yakhe. Khuluma nemuntu egameni likaJesu. Nangu Jesu. Nangu Jesu. Lokho ngakubalele lokwentile ngayitolo. Lotakwemukela njengoba unjalo egameni likaJesu. Noma ngabe usiphi isimo yena ngeke akubite ngesimo lokusho. Kodwa utawuthi buya mfana buya egameni likaJesu. Ngoba sonke usifuna siphilile egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Thiwa ana wakhuluma ngalomfana kubo bonke lababelindzele inkululeko eJerusalema. Nawe wena ulindzele inkululeko empilweni yakho. Nangu lo Jesu ngiyakumemetela namhla emini. Akunalo lenye likhambi lengiliphethe. Akunako nalengakuniketa kona. Ngiphethe Kristu yena yedvwana. Lolikhambi lako konke. Hallelujah. Hallelujah. Kuthi ngeke akutshele. Yebo. Sefikile yena kube inkhululeko yakho. Ngiyabemeta njengeprofethikazi Ana. Ngiyabatshela bonke eJerusalema kuthi nami lo mntwana, nami lo Jesu, egameni likaJesu losusa sono semuntu, egameni likaJesu nami lo Jesu longeke akushiye kulesimo, nami lo Jesu lowehlele wena namuhla kuyakukhulula in whatever situation egameni likaJesu. Ngasondzela sewukhuleka uthi ngeke akuthele egameni likaJesu, uthi ngeke akushiye, tawuhlala nawe kusukela manje egameni likaJesu. Akulwele impilo yakho, akucobele egameni likaJesu, akuvulele iminyango ngoba kashiyani njalo egameni likaJesu. Uthi ngeke akuthele yebo uhlala nawe nathi Jesu ube phakathi engasithele engasithele. Uthi nakulobo okhala ngako namuhla. The answer is here. Oh, thank you. Egameni likaJesu. Hallelujah. The answer is here. Praise God. Sewukhona lo mdala wetinsuku. Hallelujah. Lokhulula umuntu emandleni ebumnyama. Gracious Lord. La uboshwe khona la uthunjwe khona. Thank you, Jesus. Nayi nenkululeko ikhona namhla emini. Hallelujah. Egameni likaJesu. Ipraise team isahlabelela egameni likaJesu. Hallelujah. Isahlabelela egameni likaJesu. Vulekela uNkulunkulu. Thank you. Vulekela uNkulunkulu. Vulekela Oh, uNkulunkulu. yes, Lord. Vulekela Thank you, uNkulunkulu. Jesus. Vulekele. Make a room. And umsebenzi in your life. Egameni likaJesu. Uthembekile etethembisweni takhe. Sowuqalile wena umsakazo. Sowuqalile wena umnyakazo empilweni yakho egameni likaJesu. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Iwona wa, iwona wa, Thank you, Lord. iwona wa, amandla kaJehova. Iwona wa, Iwona wa, iwona wa, iwona wa, iwona wa, amandla kaJehova. Yeah. Hallelujah. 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 Sibongele Thobile nosekwenziwe uNkulunkulu. Bachaza Baba wethu oyingcwele yiswe Nkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wesethu kwako konke. Siyakubonga mnikati wethu siyakubonga sonini nanini. Sithi ludvumo Nkosi malube kuwe. Ufanelwe ludvumo yesimakadze ufanelwe inkhatimulo. Sibonga kwenta kwakho yesimakadze namhla emini nakulesikhathi moya oyingcwele kaNkulunkulu sesithi bayethe yesimakadze bayethe wena wawukhona. Nkosi solomane ukhona uNkulunkulu Babe wetikhatsi. Moya Ingcwele kaNkulunkulu sibonga konke Nkosi losokwentile kulena ndzawo. Sibusise Nkosi sibantwana bakho kungena kwetfu Babe makungafani nekuphuma kwetfu egameni likaJesu. Chubeka Nkosi usibiyele usibiyele emakhaya lapho siphuma khona. Sibiyele Nkosi emmangweni, ubiyele Nkosi nebantfwana Nkosi etikolweni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Busisa Nkosi make wetfu Nkosi longuyena Nkosi umprofethi wala ekhaya Moya Ingcwele kaNkulunkulu. Mbiyele ngetikhatsi tonke yesimakadze wemzulu. Biyele Nkosi nemndeni wakhe, ubiyele nekhaya lakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga Mesiya loyingcwele, siyakubonga Dvwala lemfihlakalo kutsi wena Nkulunkulu ukhatimula ngebungcwele bakho ngetikhatsi tonke yesimakadze sibabata wena njengaNkulunkulu mana njalo mvana kaThixo mana njalo yesimakadze wemzulu. Moya oyingcwele kaNkulunkulu siyabonga Dvwala lethu namanje kuze kube phakade.